father, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smiling photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night. Come on, Mohammed. Pieoe kuku all. Nagu selle torni otsas, mis ma seal pool veel kuskil tegin. Nagu seda varju oli see nagu nii hästi näha. Oh, see on kaklust. Mida see võib tähendada? Come on. Siin võiks olla nagu mingi siuke asi peal, et see tõmbab nagu kahestes blokkides nagu tavalisi hüppe üles. Tres oleks nii nice. What the fuck? Nagu, mis siin on? Mis siin on? Vikingid. Miks see mingi siuke siin? see on nagu parim baasi leidmine, kui sa nagu vaatad, et mis asi see on enne. Ja siis sa nagu silmanurgast näed mingi nüüd suht, et seal on midagi. Vaata, ma lükkan seda tiba juurde ja vabandust, kui mingi frame drop or some shit tuleb. Aga jah, suht õigel ajal mingi üüdre. Siis jah. Kas see on selleks, et kui nad tahavad nagu alla tulla? Vaata, kus see wilderness oli? Mingi stackib torni üles. Ma ei võtnud piisavalt kalustani ka juhu. Jõus ilm täna. Ah, ma olin kaks nagu the fuck kus see on ja mulle ei jätku piisavalt kalustani. Okei. See on nii fucking kaua. Nagu ma saan aru enam vähem. Ja samas nagu ei saa. Teil on uut. See, et ma seda praegu ära kasutasin, see ei tähenda mitte midagi. Onja. Jaa, kiik, mul oleks nagu mingi klikkamaks, mingi, sa ei saa nagu klikkada, okei. Okay. Anyways, juba, okei. Okay. Ma arvan, et kuna siin oli nagu wilderness, on ju. See on state, on nagu siia mingi platter või some shit. Kas ma saan nagu siia poole ka ehitada veel? Üks. See on mingi siin samas, on. Ja siit, jah. Ma saaks siin samas mingi cannon teha. Vaja hästi väikse. Ma saaks siin appoole. Ehk siis... Teeme nagu... Ma tean! Teeme kohe mitu tükki. See ei pea mingi pärast muspertama. Ma arvan, et mingi fucking zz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 
Vabandust. Aga ma ei saa sinna midagi parata. Rohkem tebe teab ma. Ma ei kujuta ette, miks ma panin isegi, isegi panin selle siin. Vaat, see oli halb. Vist. He. He. Nii.
nagu mulle meeldib öösiti neid videosi teha, mis siin on, siis on nagu vähe inimesi, keegi ei hakka paukuma sinu ja on just hea nagu. Söögi jätame. Ressoni võtsin. Wow. Suht õigel ajal. Tuleb see FPS lag, tead. Aga sellel kohal ma ikka ei mõelnud ju, kuhu ma ise ronin. Vabandust. Mingi jooksin üle ääre siit. Ja nii oleks. Nii. Ja samas. Vabandust, aga see on mingi next level gun. Imu suht vajalik. Nii, alustame mingi ühega. See mingi lendab kõik õhku ja... see on nii retardi. Aa, kõh siis. See peab nagu... miks see nii halb on? Okei, okay, jah. Teadu. Miks siin ei võiks olla obsidian stair? See oleks nagu nii palju parem. Ma ei ahanastle ei kujuta ette, kuidas ma saan seda nagu siit kohe õhkulas. Mingi. Niimoodi. Ikka liiga hilja. Nüüd siit edasi on juba lihtsam. Kus ma ise sinna saan? No blen. Kõik kaiti meil läksid sinna alla. Aa. Mideb see mingi tonkit. Tonk. Kuskil kuulsin seda sõn. Seal oli ka päris hea. Ei maaldatud. No, no okei, okay, tegelikult see oli hea. Sest me nagu nii korja kõiki nüüd üles. Siis, jah. Okei, okay, see oli halb. Oota, kas ma nägin taimandas? Teha leap of faith sinna või? Kordan! Oota, võite kui ma surma saan? Ma ei üppa ära seda. Ma ei hakka. Mis tooten seda järgmist mingi fucking... mingi TNT pükkeks. Kuidas ma saan sinna?
pola ju mingit viisi. Ennäh mitte, et ma teaks. Tum, tum, tum. Tum, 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 tum. Ah, mul oli jää. Kuna või nagu playlist, ainult Minecrafti muusika. See nagu nii rahustav. Ma ei tea, miks, ma nimelik ma tean. Aga, oota, ma tahaks nagu sinna basi peale saada. Kas mul tõesti basi selle ender peale? Ja mis ta vaatan, siis nagu tulen tagasi, siis vaatan, tripin ringi, nii. Aga, jah, PRP. Kus mul oleks kõige ohutum? Sinna, I guess. Tule me ole Ender Pearl nii kaua kasutanud. Siin on nüüd hea claimitud. Antaga. F, F. Fuck. Vikingid. Land, pow, miks neil siin? Mitte vittu? Ma olen siia chesti tässä. Siin ei ees juun pole midagi. See on õhku lastud. Siin. Okei. Kas nad on nagu meelega selle selliseks teinud? What the fuck? Kas ma saan siit pärast välja? Ne siin ei ole wilderness. Fuck. Miks nii siin? Wilderness. Ja on igal pool sinne. Ma oleks kõige mõtekam vast. Liigutada see siia poole ja siis sinna lasta, onju. Ja siis veel uuesti liigutada, et sinna lasta. Aga jah, see võtab lihtsalt aega. Nii et, jah. Nagu sellest, jah, mõnest on tagasi, kui seda on mingit siipa sinna pool liigutatud. Ei näe, aga jah. Joo, see peaks olema normaalne. Vaata nüüd, kuidas hakkab vasta seda seina seal lendama. Ja siis mingi keerab kõik perese siin. Ma olen nii kindel, et see juhtub. Aga ma pean mingi siin. Tere, mul läheb kõik seda koberit vaja. Siia võime mingi juuri võime kolmega tegelikult alguses. Ma ei, see oli mingi flip. See peres. Vat. Vat. Mida pittu? Okei. Tule ma kardama kukkun siit. Nagu tegelikult. Nii. Tule ma mingi retard, jah.
Nagu miks sa vasta seda siin on? Seda nüüd küll vaja ei ole. Ohoho. Nüüd kolm, maybe. Tule ma mingi spinne teen. Närve. Tule kui ma viskan selle sinna. Ah naa, midagi ei olen kätkenud see siin. Tule, mulle ei meelda see. See mingi vajab üle stutter juba. Ja siis see. Ma olen down. Ma ei tea, ma arvati käitab praegu mingi väga imelik. Tule tonk. See on nii hea sõna, see on nagu tonk. Ma kukun siit alla. Nagu tule päriselt. No. FPS on mingi ilus 50. Oh, see läks ilusti nagu kõikide chestide vahel. Ma arvan, et honestly mul on nagu mõnus endi olla. Vits madal on. Ma olen väga õigelt viskama. Aga samas ma oleks nii ohutu. Paistab mingi... Mingi on sensi juurde või? Jaa, see paistab... Ma ei tea nüüd, et see on iisalt. See paistab mingi paska. Oda, kus see meil chest on? Nii siin ma loksin ära, nii siis on siin. Aldo ma ei usu, et ma hakkan mingi kahe chesti pärast siia tulema. Ja siis on siin. Ma ei tea. Üks koht on. Tule kui ma üle viskan. See on nagu perfektne. Läheb paja. Tai nüüd paneme 4. Ah, Minecrafti muusika. See tegi kõik need itemid seal kõikene. Mul ei ole. Üks, kaks. Vaat see on Minecraft, sa saad nagu kolme pauguga nagu sama tugevus. Aldo jää saab kõikki, aga see on väärt. Kuidas ma teen seda mingi? No jää siit aga. Ma ei taha kõike seda sitte korjata.
There's a fucking boss. No. Niin, mä sen nyt enterperliin. Nyt sen väärät. Eikö sugar cane läpää? Aga mulla on hiilita vaja. Ma tõesti ei viitsi neid katki lasta. Sest et arvestades seda fucking nagu asju, mida sa said. Ma, nagu ma ei saa mitte midagi. Mingi ja see ei ole väärt seda, aga... Ma pean siia kuidagi saama. Kuigi samas... Siin oli wilderness, onju. Siit oleks siis juba mõtekam, sest et siin on nagu tühi kõik, et... Või no siin sa nagu saad ehitada. Nagu siin, kus ma... Jah! Et jah, ma mingid on ka pealit juurde. Tuleb meelda... Nii. Nii. Eks siis siin... Yes. Mulle meeldib. Tras on nii fucking keiguse juhtu. Kas ma nagu päriselt ei saa siit edasi? Ok. Ja siin oleks vast. Ehk siis, et... Nagu nii, et... Ja ma võtsin ma nagu... Täiesti aeg! Oot, niimoodi. Siin samas oleks mu surm olnud. Pretty much. Siin läheb mingi maksimum kolmest vaja. Ehk siis, jah, nii suur. Nii, et... Kui siia tuleb see... Ja siia see... Tule mulle mitte kunagi pole meeldinud tegelikult nagu Skybase raidide. Nii, üks... 2-3 sõlub vesi, sest et see nagu alla kukkumise risk on nagu nii suur, siis sa kaotad nii palju nagu upset traa. Tegelikult see on hea, säästab hobi. Nii. Võin seda ka fuck kasutada. Tal on käsi nagu mitte mingi väga kahtlane tal on. Ja, nagu ma ei tea, ma ei süüdistan ikka seda. Nii. Ja ma panen siia poki. Siia koblet. See on mingi väga kahtlaselt ära kleim... Väga kahtlaselt ära kleimitud. Nagu... The fuck? I don't get it. Ma ei tea, mis ei vere või. Sellest peaks piisama. Proovime algus kahega. See on overkill. Ei garantii, et... See on perfektne. See oli täiesti perfektne. Kui paremat ei oleks osanud tahta. Vapsi bled. Ma tean.
Just. Kas see nagu päris... Ma saaks niimoodi olla. Tere... Mõne veel. Need. Need just need. Ma ei kujuta ette, mis need nimed võid olla. Aga uuesti kahega. No jah. Seda nagu, kui ma nagu ei räägi, siis ma nagu kuulen, kuidas mu prose või nagu. Või nagu, kuidas mu CPU kuulen mingi niimoodi. Ja siis ma nagu traama pean vastu muue kuulema. Võt, see oli ka päris hea risk. Kus need on? Tura sitaks väärt. Kaju. Putti, see on nii vaene faction. Ma ei saan mitte midagi siit. Nii et ma arvan, et... siit ma ei saa lõhkuda. Ma nagu tahan neid kät... fucking saada. Nagu samas siin pole wilderness. Jaa, ma ei viitsi. Las need jääda. Ma pean lihtsalt kõik siit lohkuma. Fuck. Aja, see känn on ka saad. Jaa, ma lihtsalt teen kõik need korist... Ma ei kujuta ette, mille pärast see on. Tegelikult see on vist see input lag, et see nagu registreerib ära, et ma nagu liigutasin oma hiirt ja siis see nagu väga lagab ja siis see nagu registreerib valesti ja siis see mingi lendab nahri kuhugi ja siis see kõik on loogiline. Et, jah, see oli Griefime viikingid, jah, palun likeige, te võite seda servu joinda. Tõrla nende videote pärast on mu servu nii tühjaks jäänud, nagu, jah, ma ei tea, kas ma nagu, fucking hiir, tõrla, ma ei tea, kas ma nagu hoian veel seda lahti või üldse, nii et te peate mingi kahe servu, oih, vahel mängima. Et te nagu natuke mängite siin ja siis natuke mängite minu serveris ja nii. Kui te nagu ei taha, et see kinni läheb. Nagu, kui te ei taha, et minu servu kinni läheks. Sest seal mängib nagu nii vähe inimese, siis mul nagu vist ei ole mõtet seda lahti hoida. Mingi isenda ja. Tegelikult üks oleks saata mõtekas. Mine perse. Mine perse. Hehe. Põmm, põmm. Kas ma... Okei, siin ei ole enam. Ok. Oh, mis ei seal? I am been ära lõpetama. Jätke like ja... Ja taika.